Pozdrav svim enduro vozačima, ja sam Ante Fumić, ispred HMK Brinje. Ove godine organiziram drugu utrku pod nazivom BR2. Ovim videom ćemo napraviti briefing za slijed događaja i pravila na utrci. Event se otvara u petak sa početkom prijave u restoranu Victoria od 16 sati. Od 16 do 21 su prijave za vozače, od 21 sat je briefing za vozače. Poštovanje, ja sam Danijel Kovosarić, zadužen za trasiranje trase na BR2. Subotu počinjemo s prijavama od 7 do 8. U 8 do 8:30 svi motori moraju se dovesti u predstartni prostor. Kašnjenje u predstartni prostor je startanje sa zadnje pozicije ne u klasi nego u overallu. Redoslijed startanja na prologu je bronz, silver, gold. Prolog je dug 500 metara, vozi se 2 minute. Rezultat prologa odlučuje na bolju startnu poziciju u subotnjoj utrci i vozi se jedan krug prologa. Prva utrka starta u 13 sati. Svi motori moraju biti u predstartnom prostoru do 12:30. Tko zakasni, starta zadnji. Subotnja utrka je duga od 63 do 65 km, zavisno od klase koju vozite. Imamo 12 checkpointa. Ovako imamo 3 od 4 kontrolne točke gdje ćete biti samo upisani, gdje nećete morati stati, možda nećete ni vidjeti tog suca, samo ćete biti upisan vaš broj da ste tuda prošli. To važi za klasu Gold i oni imaju neke te dijelove odvajanja gdje će biti samo zapisani. Staza je označena sa plavom trakom, ona je dobar smjer. Crvena traka je krivi smjer i tu imamo još znakova, znači dobar smjer, krivi smjer, desna strelica i lijeva strelica. Poslije 6. checkpointa bit će tank point. Gorivo možete ostaviti ispred ulaza na poligonu, na označenom vozilu, do 12 sati. TPI motori ne trebaju gorivo. U 16 sati i 45 minuta na tank pointu zatvaramo stazu. Svi vozači koji dođu iza 16 sati i 45 minuta bit će preusmjereni na CP11. Preskaču 4 checkpointa za koje će dobiti penalizaciju od 45 minuta po checkpointu. Klasa Junior i klasa Lady će biti preusmjereni također prema CP11 koji neće dobivati penalizaciju, nego oni imaju skraćenu utrku, neće voziti taj još dodatan 4 checkpointa, jer će im biti previše. Vozači koji će biti umorni ili misle da nisu spremni da idu dalje, također na tank pointu mogu se isključiti i krenuti prema CP11 i onda da imaju do cilja još neki 30 minuta vožnje do finiša prvog dana. I naravno dobit će penalizaciju za ta 4 preskočena checkpointa. Po 45 minuta za svaki checkpoint ne bi to preskočio. I ako nema checkpoint 1, dobit će 45 minuta. Znači svaki preskočeni checkpoint ili neovjereni checkpoint je penalizacija 45 minuta. Vozači koji odustanu moraju se javiti mjernoj službi ili sucu na stazi. A gubitak kartice je DNF. Staza se zatvara u 18:30. Rezultati prvog dana će biti objavljeni na društvenim mrežama od kluba iza 19 sati. Briefing za vozača počinje u 21 sat u restoranu Victoria. Nakon briefinga će biti organizirana tombola za sve prisutne vozače. Nedjelja, start utrke drugi dan. Vozači su obavezni dovesti motore u prestart na poligon u vremenu od 8 do 8:30. Utrku vozači startuju prema vremenu iz prve utrke po klasama Gold, Silver, Bronze. Staza drugog dana je duga 55 km, na pola staze je tank point, staza ima 12 kontrolnih točaka. Vremena prve i druge utrke se zbrajaju za konačni rezultat. Vrijeme prologa ne ulazi u konačni rezultat. Podjela priznanja za najboljih 5 vozača iz svake klase u 13 sati. Svi vozači koji dođu do 15 sati u cilj sa uvjerenim svim CP-ovima dobivaju medalju finišera. Imamo par upozorenja za vozače. Prelasci cesta su osigurani sa sucima organizatora.
Molimo vas da obratite pozornost na tim točkama kojim su označene znakom upozorenja. Znakovi upozorenja, osim kod prelaska cesta, nalazit će se i prije većih nizbrdica. Za sva dodatna pitanja koja nisu obrađena u ovom videu, razjasnit ćemo ih na briefingu u petak i subotu u 21 sat. Vidimo se u petak i želim sreću svim vozačima.